Hello, muntin gamtin a um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a hi loi le paite ho jong kahin dosah ding ahin. Ajeh chu nam mipite hon nei lungset le nei khoto dan ho hi kakipa nau jal a chu tuni nikho a hi loi le pai. Chutah jongle, kakoma tou chu lai he hile tua dinga kaumna mun u, S Phailengkot a dinga inpipu ahin. Ama hi tu dinmun a keiho i umpiu ahin. Mi chom chom in jat jat nasei uvin, haosa hon hi, achom chom nasei mun dang haosa ho toh te dinga chu keiho jong haosa ho in um a nom thei u ahin. Hijeh a chu aman jong tua hi Kuki Village Volunteer ho jouse hi i umpiu ahin. Hijeh a chu tuni nikho a hi ama a kona keiman kasei a jong chu lhing jou theilou ahin. Amin pia kachung uva thil um jeh a chu ama inpipu khat hina jal a chu ama in kipa thu ahin phondoh ding ahin, aban jou teng chule keiho lah a, kaumna lah diuva ama Jimmy ama hi ahen pen ahin, aman jong kipa thu ahin phondoh ding ahin. Hijeh chun tun, U Mang, ama dinga pu, ipu u ti di dan tin khenkhat a dinga ama phat ipe tauve. Kakipah e. Hiche lai Chingdai area lhang hi ahung kigal jam a pat in, genthei hahsatna tamtah kithoh in, adeh in nam gollhang ho ahin, chule volunteer ho ahin, amaho panlahna jal a tuni channa hiche lai area lhang sung dalha lou a nunglut kit thei a i um jeh uvin, amaho chunga kipa thu kaphong in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hiche lai lhang hi iga gel a hile lhang nom tah jong ahin, ga dalha ding, donlou ding tia igel a hile pohnat um lheh in, adeh in Core Committee hon hiche lai lhang hi ilo lou le aboi tai tia amahon pan ahin lah uva, aban aban a hi, nam gollhang ho ahin, volunteer ho ahin, amaho toh hung kithoh uva, tuni geiya hi, hiche lai lhang hi inunglut u ahi ti chu amaho jal a kipa thu kahin phon hen lang. Hiche bana, hiche sanga, tu sanga hoi jo le pha jo ahi, pan ilah jing uva, amaho jong Pathen in aumpi jing na diuvin, i umna mun cheh uva amaho dingin taona nakop jing ute ti chu chomcha kipa thu kahin phon hin tin. Chujongle adeh a gollhang ho hihen lang, aum jouse mipi a dinga apoimo pen chu ahile, tutua dinga hi drone hi kingaicha mama ahin. Drone hi ana kisuhmo jeh in, chomkhat hi donlouvin, manlouvin aumin, mun chom chom a um nam mipite ho, u le nao, nu le pa, sopite hon, ngailutna neitah a drone semna dinga hi, donation in bol uva, tunia drone ho man thei dinga, ladoh thei dinga aum kit jal in jong donation hin bol a, nam mipite ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Kasei khel le kingaidam utin, keiman kipa thu kaseina hichan chu tante. Kipa umin, tua hi abanin keiho lah a dinga, aum lah dinga, ahen pen, akum tam pen, U Jimmy ama phat kape e. Hello, muntin a um kanam mipite ho, nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Kei hin seinom chu ahile, keiho hi front line a um kahi jeh uvin, muvanlai hi neilou in akhoh in, hiche muvanlai kimanchahna khat chomkhat mangcha lou a kana um pet uvin, hiche chun boina hahsatna jat chom chom kana toh uvin, ahiloule jingkah nilhah sun akihepon, hiti chun sepai hung lamjang akihe jipon, ahiloule igalmi hung lamjang akihe jipon, hiti jeh chun muntina nei le gou hin toh a, sum le pai hin toh a, atha jung hin pan a, lungthim hin pan, nu le pate ho, nabonchauvin kangailutna le kakipanau kahin phong uvin ahi. Tuni phatna VV ho dinga napan lahna u hi, tu keu hilouvin, tu le atonsotna, keima hon imachan kalethuh thei pouvin, tu le atonsot in Pathen in nanmau naloumau a phatthei naboh jing tauhen, kakipah e. Kipa umin, tua chu keiho lah dinga ahen pen toh, chutah jongle S Phailengkot a dinga inpipu ahin, details ho jouse hi, jingdang, thailang ho le kahin bol ding, tu dinmun a hi keiho hi ka-ong pouvin, chia kichai phat jongle kapotdoh peipei kit diu ahin, hijeh a chu sum le pai hi keiman kabuipi hijeh a chu, jing tuni ahilou le jing ho le kapotdoh ding details ho finance report ho dinga chu kahin semtoh diu. Hiche jou teng chule total jat ni tu dinmun a kei koma um hi 2,42,600 hi aumin, hiche jou keima kona um ahin, chutah jongle kani collaboration kana neikhompi u Connect the Dots, amaho koma jong hi hung um nalai ahin, amahon ahin thotdoh naipouvin. Hijeh a chu kipa aume, kagel sang uva ahung tam tan sum le pai ho hi. Ipi jeh a hung tam ham tile isopi u akiphal mi ni hi aumin, akiphal kati chu tampi hin tuh hi aumin, mi khat hin 50,000 ahin tuh in, ama chu ahile direct in phongdoh in kating, Nu Shlomit Kipgen, Sarabani Israel, ama in 50,000 ahin peh u ahin, chutah jongle 60,000 pa hi koi hin peh u ham tia ahile, amaho hi direct a kiseidoh thei pon, amaho chu le amin pi a kahin jihna chun S Haokip, ama kahin jih in, ama hin 60,000, 60,000 eihin pe uvin. Hiche jouse jal a hi sum le pai ho hi keiho expect sanga 2,30,000 kati pau chu, hiche sanga tamjo ahung um tan, hijeh a chu jing nungthai dung tenga hile finance report phatea kahin peh diu ahin, chuteng chule nam mipite hon in hethem uvin phat chomcha dingin, jinglang ho tengle phatechan details hin peng kating, YouTube a kahin phondoh peipei ding ahin, chutah jongle kasei nompi pen khat chu, tu dinmun a janlhah 12, 12 AM a chu close ahitai, account close ahitan, tu bana thil ho Chingdai area dinga muvanlai dinga thil hung kibol kha dinga le keiho bol hitapon, hiche chu ana abol kha um ahi jongle nei hethem diuva kasei ahin, hijeh chun nam mipite ho sum le pai hin tuh ho jouse nabonchau chunga kipa thu sangtah kahin phong uvin, keiho hi nasei uva chun lungneo dan in nagel uvin, kalung u neo pon, Pathen jal in lunglitna kanei uvin, Pathen jal a tua hi gam ngah kahiuvin, hijeh chun malam a jong kithokhom ching utin, muvanlai neihin lahpeh doh chung uva, tuhin keiho kom chet hung lhung hih jongle, sum le pai ho kicheh chama hung lhun jeh in nachung jouse uva nam mipi ho, chutah jongle kakom kakimvel a um ho thakhel in jong, keima tah in jong kipa thu kahin phong e. Damsel sel utin, malam a jong kijatoto jing ute, kakipah uve. Amen.